de. Oro media takhuk rok khakchangma yaphaio na. Sa siring chumo khe tini oro DM bai prai 1.5-2 ghonta malaiha, kauma salaiha. Kanchanpur ba side kendroni pa details la singye. Khe bung phano kaham khe positive response riha. Aro bungno ang koyekta chithi riha. Bo chini Chandipur lama, Kanchanpur chi Chandipur lama ni twiye. Akhe abo paikhe chini Dosda to Anando Bazar lama twiye. Abono pho bungno sa khna riha. Je abo je kaham khe khenai man bo ye. Akhe PM Janman scheme pho kaham khe elaka o implement wngnai man bo ye, aborok pho sa khna riha. Aboni loge o tei bangma chini Dosda block o staff short wngmo rok, kma kma nangmo rok, aborok ba mile no bung bai kaham khe no kok salaiha. Khe bungno keha aini point 21 ta demand kao je luku proja rok ano rimo. Aboni hisabo bungno yaphai riha, bo samungno immediately tanai man bo ya khe bung phano positive response riha. Asa kheo tini o bung bai malaiye kaham khe no kok ma salaiha, bung phano kaham khe situation no bung mchiha. Aboni o bung ano kau riha je bini capacity o je msa je bung support khe mainai bo development project no bung implement khenai bung khenai. Hinkhe bo chini Chandipur lama, akhe Kanchanpur lama, Dosda lama, aborokno pho bung nainai sao. Hinkhe aboni loge ang bo nani media ni chini taha sanchumo khe miya khio thanai satham sabrwi swkango Agartala o ang bo Dosda lama ni twiye nini Honorable CM sir no pho, CM no pho chithi riha. Hinkhe bungno sa aro somoi kwrwi bo ye malai slai ang thaha. Arpho bungno chithi riha, aro chithi o bungno bo chini Dosda lama, Kanchanpur lama, Chandipur lama, akhe chini chini bo tei lama rok, chini elakani je problem rok, abono pho sa khna riha. Khe bung ang bung bai malaiya phano je chini lamani problem wng tongo, abono sai ang aro bungno keha chithi riha. Asa kheo abo bung chithi mai khna. Hinkhe bwskango asa kheo chwng lama block khe khenai jora sok phainai ya. Bo samungno kaham kheno samung tanai hinwi chungo. Khe aboni loge ang abo company HACL ni manager bai pho kau salaimo, bung saha je bo lama ni bo ye Dosda Anando Bazar ni bo ye tender baikhuk ha, tender ni process chole tongo. 11 tarik khe bini last day. Khe asa kheo bo molo bini tender riye khe aswk dropping khe ye bo lama no tanai ma hiye ang asa kheo. Ang bo ye luku proja no sanchu bini jepho sa tongtho. Aini tangmarma ang tang to nang ta uanadi. Nangni je problem aini thio nang riphaimo ang abono nangmo nangmo department no nani kau sori tongo. Jora se sa naisinani nangnai. Mami khe jeba manwi pho pa manwi le tong tong le wng pai maya ba, ambo ye nang sa jora ma naisinai. Somoi su pai khe asa khe pa nong thanai, ambo ye sa jom sini tindi. Bo tini bo lama rok pho abo nung sio, nang joto sio, bo lama CPM ni amolo wngmo se. Ambo ye se tini bo HACL rok pho brani miya pai ang bo se PWD pho tang maya wng tongo. Ambo ye nang sa jrom sidi. Ambo ye joto lugu proja no nano bo media ni siring chuo. Chwng Tipra Motha ye bubagra naikolmo bai, twithemo bai, jatini hampanda, akhe elakani hampanda bai chwng habala khaksa.